Croeso i'r fideo cyntaf yng nghyfres hyfforddiant ynganu y Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol. Yn y fideo cychwynnol hwn, byddwn ni'n edrych ar gefndir yr hyfforddiant a'r rhesymau dros ddysgu ynganu. Fe ddaeth yr angen i wella'r ffordd i ni'n dysgu ynganu i'r amlwg yn astudiaeth Iwan Rhys a Jonathan Morris o Brifysgol Caerdydd yn 2019, dan y teitl Dadansoddiad o safbwyntiau tiwtoriaid ar ynganu ym maes Cymraeg i oedolion. Yn yr astudiaeth hon, argymhellwyd 7 peth y dylai maes Cymraeg i oedolion i gwneud i wella sgiliau ynganu dysgwyr, sef rhoi sylw i rhythmau a goslef, sicrhau cysondeb yn ein diffiniadau ni, gosod amcanion ynganu penodol yn y cyrsiau, fel ymgorffori mwy o ymarferion ynganu yn y cyrsiau eu hunain, codi ymwybyddiaeth am effaith iaith gyntaf dysgwyr ar eu hynganiad, cynyddu hyfforddiant ym maes ynganu, datblygu adnoddau ar-lein i wella ynganu, a threfnu cyrsiau preswyl i ddod â dysgwyr a siaradwyr rhugl ynghyd. Mae'r hyfforddiant hwn yn ymateb i'r 5 pwynt mewn glas ar y sgrin. Felly, pam dysgu ynganu? Beth yw'r rhesymau dros wneud? Os gofynnwch chi diwtoriaid ac i ddysgwyr, daw sylwadau fel cyfathrebu, hyder, cael eich derbyn cymhathu i'r gymuned iaith, croesi'r bont, rhugl-der, a'r ffaith bod ynganu yn helpu'r 4 sgil. Enghraifft, mae ynganu yn helpu sillafu, ac yna mae sillafu yn helpu ysgrifennu. Hefyd, mae'r galw i wella'r ffordd i ni'n dysgu ynganu wedi dod gennych chi diwtoriaid wrth ddysgu eich dosbarthiadau. Gan arholwyr, enghraifft, dyma eiriau sy'n cael eu cam ynganu ar lefel arholiad uwch, credwch neu beidio, sef diddorol yn lle diddorol, fy nŵr yn lle fy ngŵr, fy nraig yn lle fy ngwraig, gwahardd yn lle gwahardd, ac yna cymysgu geiriau fel oer, hwyr, bywyd a bwyd. Ac wrth gwrs, mae dysgwyr yn gweld yr angen i wella eu sgiliau ynganu hefyd. Dyma sylwadau gan rai dysgwyr wrth gyfeirio at hyn. I want to be understood. I can't pronounce double L. I'm from London. It helps you become accepted. We've only ever done the alphabet, and I missed that lesson. Yn y fideos canlynol felly, byddwn ni'n edrych ar sawl agwedd ar ynganu i'ch helpu chi yn eich dosbarthiadau, gan gynnwys cyflwyniad i ynganu, sef beth yw ynganu, cytseiniad, llyfariad, pwyslais a goslef, yr heriau eraill sy'n codi i ddysgwyr, ac amrywio yn y Gymraeg.